Mokokchung Bharatiya Janata Party laga Minority Morcha para Saturday din free health checkup aro awareness vaccination camp Sewa Pakhwada campaign bitor te Baputsuba Amphitheater Ungma te ayojon kurishe. Health checkup camp to Aulengdin constituency khan karne thakishe. Physiotherapist logote pachta doctor shamil thakishe. 300 manu nishina medical camp para modot paishe. Sewa Pakhwada to Prime Minister Narendra Modi laga jonom din manibo nimite 15 din laga service activity program ase. Mokokchung Bharatiya Janata Party laga Minority Morcha para Saturday din free health checkup aro awareness vaccination camp Sewa Pakhwada campaign bitor te Baputsuba Amphitheater Ungma te ayojon kurishe. Health checkup camp to Aulengdin constituency khan karne thakishe. Physiotherapist logote pachta doctor shamil thakishe. 300 manu nishina medical camp para modot paishe. Sewa Pakhwada to Prime Minister Narendra Modi laga jonom din manibo nimite 15 din laga service activity program ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.